Cov phooj ywg na, pom hauv Fev xwb, zaum no pom cab lawm tiag tiag cov phooj ywg na, nqaij npuas na. Cov ntawm no yog cab tiag tiag na tsis dag na. Nej saib ntawm lub hauv riam no na. Kuv tab tom yuav pais muab ci noj ntag tab sis mas kuv muab saib saib no ha ua cas tus cab no yog cab nyob hauv nqaij tiag tiag ntag na. Nej saib qhov liab liab ntawm no na, los rau txoj ib nyuag ntev zog tom no yog cab tiag tiag ntag na tsis dag nej na. Leej twg yuav noj los noj, tam sim no noj tsis tau lawm tiag lauj. Cov phooj ywg na, qhia rau nej lauj, no yog cab tiag tiag ntag na. Tsis paub yog tus cab no ib txwm nyob ntawd los yog phab nyaj dab tsi tiag tiag, tiam sis mas qhov cab nyob ntawm no yog muaj qhov liab liab ntawm no na. Ces nej pom qhov no, thiab tsis tas nws tseem muaj qhov ntawm no na, nyob rau qhov no ntag na. Tus cab no na, qhov nqaij liab liab no kuv rub hauv no los ntag, ub, tsis tau luag noj li cov phooj ywg. Cov phooj ywg Facebook, pom nej cov xwb xav tias nej dag xwb no yog, tab sis zaum no tiag tiag li cov phooj ywg, tsis tau luag noj li thooj nqaij no na. Thooj no ces muab rau aub noj, no ces yog tus cab tiag tiag, tsis dag nej. No na tsis yog leeg li, leeg nqaij mas tsis zoo no li. No, ces cab nws xam maj khov no lawm. Hauv no nws muaj ib co zoo yam cov hnyuv na cov phooj ywg na. Muab nyem los mus ces muaj ib co quav zoo yam kab cua nab lawm cov no na. Tsis dag nej li. Leej twg yuav noj cas noj, kuv tus no tsis noj li cov phooj ywg. Nej yog coj mus noj no ua zoo saib ua zoo xyuas. Qhov no mas tsis yog thuam cov muag nqaij los yog hais tias thuam cov tua npua muag na, tiam sis mas yeej muaj tus ceem lawm no, yeej muaj tseeb tiag tiag. Tsis dag nej lauj cov phooj ywg lauj.